smotiau. Heddiw, mi ffeindiais 3 smotyn meddrobyn wrth fwytau de. O na! Gweiddodd mam yn llawn dychryn. Ble ma nhw, Robin? O ble? Ond mam, rhen frech yr ieir ydy'n bendant. Dydd Sadwrn mae steddfod yr urdd i'r gwely i swatio ar unwaith. Ddwy a llwyaid o'r ffisig gwyrdd. Ond mam, dy blastro'r calamine wedyn. Mae'r plant drws nesa ma'n bla. Sdim isio ti fynd yno i chwarae. Mae rhyw frech ar rheina bob ha. Ond mam, mae pawb yn deud cedi lwyfan hefo'r unawd cerdant. He bos, bydd dad mewn gêm golff efo'r beirniad ar ddiwrnod ffarwelio ar bos. Ond mam, wyddwch i'r fountain pen newydd ges i'n anreg gen i chi. Gollengodd 3 smot ar y crys ma. Does dim byd yn bod arna fi.